Estos son algunos efectos de sonidos que hacen que tus videos se eleven al siguiente nivel. Riser para iniciar tu video con un poco de drama, de tensión. Pop, ding, click para poner superposiciones, objetos, stickers. Glitter para mostrar el resultado final de algo. Cachín para cuando vas a hablar de dinero. Wash para poner transiciones, imágenes, zoom in, zoom out y muchos más. Cricket para cuando te olvidas de algo. Déjame en comentarios si te gustaría que haga parte 2 de los efectos de sonido y mandale este video a ese amigo, a ese conocido que está empezando con la creación de contenido.